Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Ruseño Sambo. Ruseño, awe bo ta den otro banda. Korekto. Ruseño, Ruseño ta esun enkargá ku e sekshon digital na Extra. Ruseño tin mas di dies aña na Extra kaba. Sí, diesinku. Diesinku aña na, ey, wet ey. Diesinku aña na Extra, pero awe nos ta bin papia ku Ruseño riba e frase aki, Asina ta lanta un kriminal na kas. Yes. Asina ta lanta un kriminal. Un kos ku bo ta tende fásil, hopi bia bo ta tende, no, e muchita ta riba kaya, ta su amigunan hasi asina. No, pero nos no por bai hopi dip, pasobra ta un buki ku Ruseño ta skibiendo, nos no por bai hopi profundo den dje, pero a lo menos nos ta bai siña konosé Ruseño awe den kámara. Yes. Ruseño, bon bini serka nos. Danki, Valeska. Bon bini, bon bini, bon bini. Bon bini den mi mes kas. Den bo mes kas, si. Konta mi, bo ta skibiendo un buki awor aki, Asina ta lanta un kriminal na kas. Konta mi anke ku nos por pasa riba, riba, riba dje, kiko, kiko nos hendenan por spera? Ok, kiko nos hendenan por spera, pero prome mi bai na esena mi bisa ku e buki ta kla kaba, dus e buki ta gewoon den e Esei mi ta sa. Si, e buki ta gewoon den e proseso pa pa e wòrdu di prent ku esei nan. Kiko nan por spera? E nan por spera un buki ku ta gewoon papia e kos real manera e ta, speshalmente manera e titulo ta bisa ku ta mustra riba unda un kriminal realmente ta wòrdu lantá. Hopi bia nos ta nos ta hasi komo si fuera ku ta riba kaya un kriminal ta wòrdu kreá pero Nos no ta para ketu riba kosnan chikitu ku a bin ta forma e mucha, e hoben i despues e adulto ku èngeluk a push'é den e mundu di kriminalidat. Pero otro banda e buki no ta sirbi, e meta di e buki no ta pa tira falta riba mayornan tampoko, pero laga nos ta sinsero. Te fundeshi si. Te fundeshi. Kas te fundeshi. Anto, bo mester hopi bia bo ta tene nan ta bisa si, pero tin hopinan nan wòrdu bon lantá na kas, nan a skohe am robes, pero nos bo keda usa e koi. Pasobra tin bia tin kosnan chikitu ku komo mayornan ta tuma lugá ku nan no sa mes inkonsientemente ku bo ta kreando un un kriminal. Un kriminal. E buki ta bo mes eksperensia? Si, e Loke buki ku bo mes a pasa si, den. e buki ta mi propio eksperensia, anto mi ta para ketu na diferente aspektonan di kriansa. Laat mi kohe un ehèmpel, ta entre otro duna bo yu tur kos ke pidi. Kiko esei ta ta krea e ora ei? Bo ta kreando un un adulto mañana Dios ke ku ta kere, ku ta pensa ku mundu ta di dje. E lo no por deal ku un no. Bo ta imagina bo un hende asina ei, mañana Dios ke nan bis'el no, e no tin mag di haña e baiskel, ke ta pensa mi ta hòrta e baiskel pasobra na kas semper nan a bisa mi si. Ese ora ken ken a botá pa bisa mi no. Un otro un aspekto ku mi ta mi ta kueda e buki ta si e mucha no ta respetá outoridat na kas. Bo ta kere ta bai respetá outoridat polisial, e ta respetá kualke persona den e rango di outoridat, e no ta bai respetá. Pasobra na kas e ta kuminsá. Pasobra mi ta tin un mi ta tin un eksperensha un bia ku un persona ku E ta papia un tiki brutu te dia mi a wak kon e ta interact den su mes hendenan. Anto ora mi di, Señor, si e ta interact ku su mes hendenan asina ei, kon bo ta kere ku e por interact otro manera ku bo? Enton nan e buki mi ta mustra den e buki, mi ta mustra riba fayonan ku ta wòrdu kometé na kas. Si mi mag di bisa esaki, pa Tòg pa nos hendenan sa, ku Señor tabata un kriminal. Ku Señor tabata será. Bo a keda kuantu aña den prizòn? Mi a pasa di mi dieseis te ku mi bintitres aña, mi a keda drenta sali prizòn. Mi a sinta mas tantu ku mi a sinta den un bia tabata kuater aña i algu pa un atrako di banko. Sí, sí mi ta bisa. Sí, tabata e kos di mas grave ku bo a kometé den bo. Sí, mi a haña un kastigu p'e. Bo a haña un kastigu p'e, esei ta su mas grave. Ke men di ya bosan sa kiko bosan por ferwagt. Kiko ta kiko ta spera nos den e buki. Ruseñor tabata fásil pa bo a deal ku loke ku bo ta bai relatá den e buki? Tabata fásil pa bo sa keseinan? At all, no. E no ta fásil. Mi ta hari awor aki, pero No tin bergüenza di bisa Valeska ta tin of Vale, mi mi sinti mi mas cómodo Vale. Bo nos ta Vale, correcto, si. Ami ta yama e ruso, e yama mi Vale. Si. E no tabata fácil. Tabatin hopi momento ku mi a bisa, mi usa e palabra F, mi di F e boek aki, legu mai e kos aki. Pasobra asina tantu kos ta bin ariba di for di infansia te adulto. Dus un dado momento mi di no, si ta pasa lego mai e buki aki mi ta keda ku mi mi historia ku mi kosnan ku a pasa ku mi, mi mes ku mi mes lego mai. Pero kada bes e buki ta bolbe presenta, osea idea di e buki ta bolbe nase. Dus e ta manera un kos ku ta keda inkieta mi pa mi hasiel pa kaba. Anto e aña ki si mi di no, si ta pasa ban pasa den e pasa den e proseso aki numa ban pone pia abou pa e buki por wòrdu realisá. Pero no ta e aña aki bo a disidí ku bo ta kuminsá skibi e buki? No, no, no. E buki aki ta for di 2000, 2001, 2002 ya kaba mi a kuminsá pone mi bida riba papel pero den un forma di un terapia. Mi ta skibi mi kosnan, skibi mi konan. Pasobra promé, promé mi ta, mi ta struggle pasobra mi sa nos biba den un kultura di ai bo sa kon a pasa kaba, a pone kon un banda, pakiko pone bo bo paña shushinan kolega pafó pa otronan sa. Pero Mi no por yuda, mi mente ta traha di e forma ei. Mi ta mira manera, ey wara, esaki por a bai otro, esaki por a bai, si mi, si mi lo a actua asina aki. Semper mi ta analisa, mi ta un persona ku ta analisa mi propio komportashon, mi ta reflekshoná. Enton mi di bo esaki ta pasa, mi ke pone mi, mi historia pa yuda otronan. Tur ora asina mi a kuminsá skibi, despues mi a pone un banda, mi a pèrdè e, e. E kono ku mi a skibi, despues mi a bolbe kuminsá atrobe. Asina ei durante bintitres aña ku mi a sali fi prizòn, ku tur esei, asina mi a keda on and off ku e asuntu di e buki. Anto te ku aña pasá mi ta tin mitar di e buki kla, mi a bolbe pone un banda, pero e aña aki si mi di no, awoki si ta tempu pa pa mi hasi esei. Ora bo wak bo mes, analisá bo mes bida, bo trayekto, bo ta haña ku nos ta duna e kriminal un chèns fásil? Wèl, vale bo drenta un anchi ku ami ta bisa ku tin hopi desakuerdo ora bo puntra ami. Dikon? Mi no ta, mi no ta, mi no ta un un persona ku ta kere fervientemente den second chance. Anto kiko mi ke men? Second chance ta na e persona si ta duna mi. Ken mi ta pa mi exigi un second chance di comunidad? Ami mester a siña esey. Mi tabata echt convenci, manera hopi hende den prizon, manera hopi hende cu ta cana bay bin den nos comunidad, ta pensa cu hende debe nan algo. Nto ami a siña ku tenda yu hende no debe mi nada. Den un de bianan, mi hopi ta konta bo historia di unda mi a siña ku ei. Di ora mi a sali fi prizòn mi tabata buska trabou loko loko, buska trabou so mi mi kòrda bo mi ke mi ke para bèk riba mi pia. Anto komo ku mi a ka mi a sali fi prizòn bo tin ku yena ku ey bo a sali fi prizòn. Anto di un de bianan mi a mi a mira e koi mi di ate mi no debe trabou. Dicho hecho, ora ku m'a sali for di e negoshi, m'a dal e porta di e negoshi masha duru mes. Sali bai rabia mi dano. Para na borchi ku e bus tin, tantu mi ta kore di e bus, e pregunta a bini, Ruseño, lo bo duna bo mes un trabou sabiendo bo background, kiko tur bo ta kapas? Pasobra, wak, e echo ku m'a disidí ku e mi no ke mi no ke sigui den e mundu kriminal no ta kambia si ku mi ta kapas di hasi tur e kosnan ku e e kapasidat ei ta un eskoho di mi di mi no ke hasi nan mas. Ta mesun ku mi mi por disidí ku mi no ke ta un fèrfdó mas, pero e kapasidat di ta un fèrfdó t'ei ke tu bai. Korekto. E abilidat t'ei ke E tu bai. abilidat t'ei, si. Ke men ora mi ta sinsero ku mi mes, Señor, ainda bo ta kapas di por hasi daño na hende. Ainda se koe tei, se koe mi ke pa hende komprende. E koe tei, e ta keda. Anto mi di bo sa basta no, lo mi no duna mi mes trabou. Mi ta kere ta ora ku mi a realisa esei, portanan a kuminsá abri pa mi. Pasobra mi ta kere e e e na ingles nan bisa entitledness, e echo ku mi ta sinti ku ah mi merese un second chance. Pasobra mi tin ku duna mi oportunidat. Ora mi a Ma kita koe no, yu no debe mi nada. Sí. Dor e pa ami, ma bira ora e bira un persona ku ta tra pa su second chance. Sí. Ke men, ok, tra pa bo second chance. Anto, m'a tuma trabounan ku m'a bisa semper, bati riba pecho bisa, no, nunka lo mi limpia kurá pa hende. E trabounan ei a kuminsá tra. Kuminsá gewoon from scratch. From scratch. Anto, krese. Kual mi ta den extra? Dor di un chance ku. Abo vale mes a duna mi. Un entrevista. Un entrevista. Ah, no ku bo tampoco, un entrevista ku mi tabata tin. Sí, ku otro hende, anto awor ei nos a drenta en kontakto. Nos a bini en kontakto. Sí. Pero e chèns no ta ami a eksigí, ta abo a duna mi un chèns. Anto e kos ei mi ke pa hendenan komprondé tambe den e buki ku wak nos no meresé nada. Ta keda na e hende si ta bisa bo esaki ta pasa, mi ta dispuesto na duna bo un second chance. Anto ora bo ta tuma el. Sí. Dus esei esei ta ta algo ku mi ta mi ta kere den dje, mi ta bib'é tambe. Ku si mi no ta exigí second chance, pero si bo duna mi, mi tuma esei. Bo ta tuma esei, korekto, si. Asina. Bo a, mi sa ku bo a bo ta bai hopi, bo ta bo a pone bo habri bo mes hopi lié pa duna charlanan, duna testimonionan na hobennan i tambe den prizon. Sí, den prizon tambe den kuminsamentu, sí. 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 Pero e e parti kua tabata esun ku bo ta haña ku loke ku bo tabata trese pa nan, nan tabata hap mas riba dje? Presentá na e hobennan na skolnan òf esnan ku ta será tras di e murayanan ei? Wak, pa ami mi tin mas plaser den papia ku hóbennan pa nan no drenta den e kaminda di maldat ei. Pasobra, si nos ta sinsero, hopi bia e persona ku ta den prizòn, mayoria di nan, e tempu mi tambe, nos a skohe pa kana e kaminda ei. No tin kuenta no haña Miami den situashon. Un bida kriminal ta choice. Den mi kaso a mas skohe, esei mi ta splika den buki tambe, mas skohe ku mi kier a bira un atrakadó di banko profeshonal. Asta pone e título profeshonal su tras. Profeshonal su tras. Sí. Fo'i chikitu ma si ta ta un kos. Dus eigenlijk mas skohe pa mi kanda. P'esei ora hende bin papia ku mi bisa mi tin kambia bo bida, mi tabata papia mohos ku nan bisa nan ku a kambia kiko? Mas skohe e lifestyle aki. Sí. Dus sabiendo esei. Ora mi bai, e tempu mi bai prizon, mi sa kaba ku mi ta baña, mi ta bai papia ku un grupo di persona ku eigenlijk a skohe. Mesun kos ku nan a skohe, ta nan mes tin ku skohe pa sali for dje tambe. Pasobra ta esei ta e proseso ku ami a pasa dje. Ami a skohe bisa no, pasobra mi no ke sigui den e kaminda aki. Dus anto mi ta mi tabata sinti ku ta gewoon un kuestion di mi por hinka mi energia i tempu den loke ku ta duna mas mihó resultado, ku ta e hóbennan. E hóbennan, sí. Ke men bo ta, ku bo palabranan mi por konkluí ku eigenlijk esnan será den prizòn rehabilitashon lo no yuda? Sí, lo e yuda. Si nan no ke? Pero ta nan mester ke, sí. Ok, si nan ke. Sí. Nan mester por ke. Sí, nan mester por ke. Anto, ya, ya komo nos drenta den anchi nan e pone sinki, pero e ta, e ta, e ta dos, dos, dos way, two way. Si nan ke, anto e sistema di prizon, e maneho di prizon no ta no ta kana sam sam kuné, tantu bal. Pasobra mi ta kòrda tempu ku mi mes a tei wak kuater aña i algu mas sinti. Mi ke mi por a mi por a kaba un estudio di abogasia, djis pa mi menshoná un kos. Kuater aña sin ta por nada idea bo por kaba un estudio. Anto mi ta kòrda mi ta ta den e gruponan ku a rebeldiá, pone rebelion den prizon. Anto esei ta kosnan ku nos ta pidi semper. Epa, bini ku pa nos por kaba nos skol, pa nos por, bo sa? Sí. Apesar ku nos ta den e bida ei, na momento bo ta mene, ok, ami sin ta por nada, mi ta mi ta kapasitá mi mes. Anto nan ta kuminsá bon bon, pero ora bo ta yama bo ku maneho di prizòn, un dia no tin sufisiente wardadó di prezu òf kosnan no ta kana bon, anto ora e ta kita e motivashon. Nos esei ta ta e yamer. Pasobra e manera ku prizòn ta, pa kon malu ku bo ta, si bo haña ku e hasi, bo ta hasi. Pasobra bo no ke sinta por nada. Si nan yama bo bisa, ey, bin pafó un ratu pa bo bin lès, bo ta bai. Por ta e jefrou ta un tiki leuk, bin duna lès, bo a sali si. Bo a sali. Si. Ruso, kuantu aña bo ta biba realmente liber? Realmente bo ta sinti bo liber? 23 aña. 23 aña. Ku ora mi ta kore outo mi no tin ku preokupa mi kabes si polis ta bezig ta kontrola, mi tin pistol den outo ku mi tin mi ta nervioso, nada. Sí, bo ta sinti bo realmente liber. Sí. Den 23 aña ku mi tin si mi polis no para mi niun bia pa kontrola. Ba, antes mi sa bo kara bo blek ta duna nan, sa? Ey, para kai aki, ban listra. Sí, 23 esei. aña, niun de kos ahí. Niun de kos ahí. No. I den e 23 aña ku bo ta liber, bo no a yega nunka den un kaminda ku bo bisa, he, ai no, si, no, yu, nan, nan mi tira atrako numa, nan mi. Sí, oa. Mane mi ta bai ta hopi stret. Entonces si tambe mi ta pone den e buki. Kòrda bo no papia hopi kos den buki no? No no no. Awe bo. E choice, e eskoho di sali for di e bida ei ta un kos di tur dia. Dus e no ta un kos di bintitres aña pasá. Ainda tur dia ora mi lanta mi tin ku skohe pa keda riba e bon kaminda. Pasobra, ehèmpel. Mañana nos ke un hende ta kousa un daño na mi yu, mi kabes por por bira. Mi tin keda kòrda ku epa, tende, bo a skohe pa no kana den e kaminda ei. Mañana nos ke mi paña mi diskushon ku hende, anto e e hòmber bieu ke bin ariba. Despues e ta e ta un kos di tur dia keda kòrda bo mes ku epa, esaki ta e kaminda ku bo ta kana. Pasobra tin asina tantu kos ku por bini ku por kita mi for di e Sí, por desvia bo. Sí, korekto. Ke men esun ku ta bisa bo ku ah no ta ta un eskohe di un bia, gaña ta gaña. Porque ta kos di tur dia paso m'a biba di for di mucha bin ariba m'a biba den violensha. Despues komo komo hoben den violensha ke ta bai. Dus, un dado momento, si ora ku m'a den bintitres aña, m'a kuminsá sinti mi laf. Pasobra m'a kustumbrá ku e adrenalina di e lifestyle di action, manera bo ta mira den pelikula. E lifestyle ei mi ta tin. Polis ta tira, mi ta tira, kiko kiko, hòrta hende, kiko kore, bai bin. Un dado momento m'a kambia, bo ta sinti manera, mi ta laf, homber. Pasobra bo ta bira adikto na e lifestyle. I atrobe, tur dia ta un eskoho. Exacto, tur dia ta un eskoho. Tur dia ta un eskoho. Tur dia, tur dia bo tin un lanta bisa no, nos basa keda leu for di konaki. Den e bintitres aña ku bo ta liber, kua ta e kos di mas bunita ku bo a pasa den? E kos di mas bunita? Kua ta e eksperensia di mas bunita ku bo a pasa den? Ta mira mi yu nase. Ok. Bo pensa ku debe ser. Mi sa ku mi por a kontest'é awor. Awor Ruso, bo tin un yu hòmber basta grandi awor aki. Dieskuater aña. Dieskuater aña, basta grandi. Bo sa ta nan, nan ta den e aña adulto, di bira adulto. Si, si. Bo sa nan ta. Aña kabei aki aya. Aha, manera bo di. Bo ta tin tin kosnan ku bo a pasa den dje ku bo ta bisa seka mi yu si absoluut? Klaro. Mi no ke pa mi yu eksperensha violensha doméstiko. Esei ta un kos ku absolutamente ku no. M'a biba el. Bo por bisa e kos ku a kousa heridanan mas grandi serka mi ta violensha doméstiko. E por parse por ta den bista di hopi hende manera un kos ku a para bira Komun awor aki, si bo ta tende di dje konstantemente den nos korant mes bo ta mira kuantu kaso tin di dje, pero e kos ku ta marka un mucha ta e kos ei. Mira bo bo den e kaso aki mira bo mama wòrdu maltratá di tal forma ku eigenlijk bo ta kere kada bes ku e kos sosodé ku ta muri e ta wòrdu matá. E bergwensa di mira pañanan wòrdu bentá pafó, henter bario sa. No ta importá unda bo ta, si bo ta den un ambiente públiko, un kos di repente kos por pasa. Dus, e kos e ta roba e e ta roba bo infansia. Anto esei ta un kos ku absolutamente lo mi no ke pa mi yu. No ke pa bo yu pasa den dje. E ta un kos Esaki ta bo show, ta di mi. Pero ta kos ku mi tambe pasa den dje, no? E violensia doméstiko ei. I ta bes mi ta kompartí loke bo ta bisa, e eskohe, no? E eskoho. Ta, ta bo ta skohe, ta bo ta skohe pa bo ta un kriminal òf bo ta skohe pa bo ta riba e bon kaminda. Ta un eskohe. Sí, ta un eskohe ta, un eskohe ta. Sí. Pero, Ruso, awor ban riba skibimentu di e buki. Tabata fásil? No. At all. No tabata fásil. Pasobra bo tin ku bai koba, práktikamente bo tin ku bai, mi ta kòrda e kosnan, pero bo sa bo ta bai un tiki mas dip, anto segun bo ta bai dip, no únikamente bo ta kòrda loke a pasa, pero bo ta sinti tambe loke a pasa. Bo ta mira e e ta asina aki. Bo tin ku bai dip. Sí, bo tin bai dip, bo tin bai dip, bo tin bai dip. Anto ta tin momentonan ku mi so sinta atras di computer asin, anto di repente asin ki awa ta kuminsá kore, ta mende e e wow. Anto si ta momentonan ku bo ta bisa, ai no lego mas e koki. Pasobra ya bo no ta keda yora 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 tampoco kada bes, pero pero uiteindelijk mi ta bisa tòg ta bai la pena pone kosnan, wak kiko di bèrdat ta hasi doló. Anto ora di ok, ban ban sigui move forward. Tin tin kosnan ku ainda bo tin ku deal kuné? Ku bo ta sinti ku ora bo ta ora bo a skibi e buki ei ku bo a sinti ku hepa mi no a kaba di deal ku e kos ei kompleto? Si. Sierto hendenan ku bo ta bisa okay bo tin ku laga nan lòs. E ta loke e ta loke ta. E kos a bai asina e laga e kos lòs. Anto no ta kuestion ami no tin nodi di keda kana Gana mas ku esei. Anto pa ta sinsero, pasobra esei esei ta mi ta purba di ta, ta gewoon sinsero, transparente. Tin tin algu di violensha den mi. Esei esei ami a realisa. Bo kere esei, tin algu di violensha den bo, anto bo tin ku wak tur dia kon bo ta deal kuné. No pone bo mes den situashonnan kaminda ku e kos e por bin ariba. Dus esei ta esei ta konan ku ami mes mester a ta gewoon real ku mi mes di oke kon ei teiru señor. Pasobra tin bia nos ta hasi manera ora hende kambia direpente tur kos a kambia bo ta ta blanku bo a bira pretu no. E ta un kuestion di eskoho ku ei mi no ke hasi tal kos mas. Si antes no bo di bisa un hende hasimu un kos Anto mi ta rabia, anto mi ke dal moketa. Awor ke mi rabia, mi tin ku bisa, no, mi no ta dal. Bo no ta dal, si. Esei, esei mi ke, ami ke pena nan komprondé den e buki tambe ku tin ku ta un kuestion di skohe. Si. No nifiká ku ma ku tur kos ta kambia, pasobra bo tin konan den bo ku no ta kambia, nan nan ta asina ei. Ke men ta un kuestion di, oke, kon bo ta reakshoná ora tal kos pasa? Asina ami ta, ami ta mir'é anto. Oe nos ta toka dòk mi ke bai bek e parti di papia ku hóbennan. Ora bo papia ku hóbennan, bo ta sinti ku tin hóbennan ta pasando den e kosnan ku abo ta pasando. Foral e e e lema, e tema di e buki, asina ta lanta un kriminal na kas. E kos ei bo ta sinti ta bibando bou di nos hóbennan? Mi ta Kere si ku e ta e ta bibando den den nos hobennan atrobe ora nos wak e sifranan di kantidat di kasonan di violensha domestiko ku tin si mi ta kere esei anto si mi konta bo un anekdota mi bai un aktividat di fakansi pa mucha ku mi ta kòrda bon bon un mucha a bira mucha hòmber a dal un mucha muhé. Anto gewoon on top pasá di mi kabes mi bira zundra mi di kuné bo ta mira bo ta kuné bo ta mira na kas bo tata bati bo ta ta mishi ku bo mama mi kere mi no sa di unda ku a sali òf no mi sa di unda el a sali sali for di mi eksperensha Foi bon si. Despues di un rato mi ta mira mucha hòmber sintá a bai serka dje e di ku mi tio e koko tio bisa mi ta asina. Anto e rei ku awa na su wowo e ta konta kon e ta mira su tata ta maltratá su mama regularmente. Esei ta manera waw pa bo mira ke men di djis un interakshon entre e ku un mucha muhé ku no tabata ta nèchi a resultá ku ta e kos e ta mira na kas. Entonces esei ta djis djis un e ta un anekdota un kos un hende un kaso pero. Ta un di nan. Pero mi ta kere tin tin mas di nan. Sí. Pasobra segun mi den violencia domestico tin hopi berguensa. Sí, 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 hopi berguensa. E ta un tabu ku nan no ke hende no ke papia fácil di dje. Sí, sí. Sí, mi bisa bo, e e kos ku pa ami ta ta, òf un di e kosnan ku tabata molestiá mi ta ku henter bario tin ku ta mira e kos. Dus henter bario ta mira kon e maltrato a tuma lugá, bentamentu di paña pafó. Anto bo ta, anto bo tin ku sigui interact ku e mes hendenan di bario. Anto bo, wak, nan no ta bisa bo nada, pero bo ta mira na nan kara ku, ey, nos ta mira loke a sosode awe. Ke men den bario, basikamente, bo tin ku deal ku mesun hendenan den bario ku sa tur kos ku ta pasando, kosnan ku ta wòrdu gritá, tiramento di kos riba otro. Tur hende sa. E ta bèrgwensa, e ta bèrgwensa, sigur sigur. I m'a lanta, i m'a, i m'a krese. Mi ta bisa flat, m'a krese ku sintiendo bergwensa di mi di mi famia. Un dado momento na grandi no ke bai un kaminda ku nan paso ta dor di bergwensa. Kiko ta meta di bo buki? Kiko bo ke logra? Kiko bo ke logra ku e buki aki? Pa pa ami e buki mi meta ta hasi mayornan konsiente ku por otro den edukashon den mucha. Ta skèrpi riba kiko bo ta hasi. Ora ta trata di lanta bo yu. No laga no laga e ta un un gok. Osea laga kon ku bai laga nos bon a konta bai para. Djis atendé ku yu e tei dun'é di kome anto bo a konta para. Ta skèrpi riba oke kon bo ta reakshoná kiko bo ta hasi para ke ta entre otro ey mi tin ku mi tin ku bisa mi yu no ta un dia. Pasobra atrobe ta si mi buki ta mi ta mustra riba si buki tin dies kapitulo den kada un kapitulo e ta mustra riba kosnan ku mayornan por hasi ku por yuda òf ku ta pusha e mucha den di ta un kriminal. Huntu ku e diesnan ei mi tin e ora ei e mi life story. Pero ta pa mustra riba ei Kiko duna bo yu tur kos? Ta bon? No, e no ta bon. Kiko e ta krea? Siña bo yu respetá outoridat, pasobra si e no ta respetá outoridat na kas, menos ke el no respetá esun di polis. No ta muchu lié na defendé bo yu. Mi a konta bo un kos, esaki mi por konta gewoon. Ora mi tabata na lagere skol, nunka mas mi ta lubidá e kos aki. Ta tin a surgi un problema entre un docente cu un mayor. Kiko e tabata e tabata e cos? Un alumno a haci algo, anto ora cu su mama a e ta ta den hunto cu su mama, e ta bisa su mama cu e no haci e cos. E mama a bin scol, bin zundra, bisa si juffrouw ta splica el cu bo yu haci tal cos. Bisa no, mi yu no haci tal cos, mi yu no sa gaña. Anto nos, entre otro ami, a keda wak no mene pero wara. E mucha se koi, pero e mama tabata grita. Sí. E, e kos para bira un pelea. E men, e mama a haña sla den kura skol pa un kos ku su yu a hasi, Yu hasi. pero e mama ta para riba ku su yu no sa gaña. Anto fe di mi di, masha mal kos pa bo bisa pa bo yu, pa un mucha sa ku su mama ta kere tur kos ku e bisa. Sí, ciegamente den. Ciegamente. Men bo yu nunka ta robes. Un monster bo ta bisa ta ta kreando asina ei. Atrobe, nan ta parce kosnan simpel, ta anekdotanan kono ku ami a mak mi, pero ora bo para ketu, anto bo bai, ok, aplik'é den bo famia, ora bo sa kaba kiko bo ta kreando. Sí. Sí. Den un, bo ta di akuerdo ku den e mundu di digitalisashon, modernisashon, computer ku tur loke ku nos ta bezig kuné awor aki, ku ta importante pa nos bin pa nos bin konsientisá e mama ku tata, e hòmber ku e muhé kon ta mama ku tata? Sí, ami ta kere, ami ta kere ta esei, i nan ta kuminsá. Nos tin, nos ta pone hopi énfasis riba informashon, konsientisashon pa mucha, pero a tantu bal mi konsientisá e mucha, anto e mucha ta sali for di mi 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 speech, mi kombersashon, mi charla di di motivashon, di konsientisashon, e ta sali asin anto ta bai kas bèk kaminda e mama ta. Ta besi ta eduké di un forma robes. Ta mane bisa water naar zee dragen. Zee dragen, si. Ke men mi ta kere e mester ta e mester bai awor aki na mayornan. Mi ta kere nos ta bezig mester andersom ku e e e metodo no ta no ta klòp. No ta klòp. No, no ta klòp. Si. Dus mi ta kere ta awor aki e kos mester wòrdu di target gewoon na kas. Si. Wak kon mayornan ta atendé ku ku mucha. Bo buki ta dirigí pa hóbennan? Of pa adulto? E buki ta pa hoben, mayornan adulto, anto ku guiadornan, reclassering, ku tur esei. Anto e ta na papiamentu, hulandes, ingles, e ki idioma e ta? Si, e buki ta na ingles, awor ke nos a bezig ku e tradukshon na papiamentu ku hulandes. Si, e tres idiomanan ei. E tres, na tur tres, ke men papiamentu, hulandes, ingles. Si. Tur tres idioma. Si, pasobra e Pensamentu un dado momento tabata pa e buki por yega, eigenlijk pa bai completo den Reino Hulandes. Sí. Ke mensen bo tin, Sint Maarten tin mesun problemanan ku nos tin. Sí. Boneiru tin mesun problemanan ku nos tin. Hulanda tin mesun problemanan Mesun ku nos tin. problemanan. Anto mi di bo sa ki ta pasa, ban focus pa hasi esei ora. Pa ki dia nos por spera e buki? Di mi parti e buki lo ta kla kaba. Sí. E meta tabata ta pa december aki e buki ta kla, pero crea un buki No ta facil. No, no, No ta facil. Publica un buki no ta, no ta facil. Segun mi financieramente bo ta bezig cu Neila? Si, financieramente mi ta bezig. Mi tin un yama danki entre otro na MCB. Cu ta, bo por bisa ta un, a bisa ta un historia un tiki amazing. Pasobra e mesun banco cu mi a atraca, e mesun banco a A yuda mi ku sponsorship pa e parti di tradukshon na papiamentu. Esei ta andando. Anto banda di e buki mi tin tambe so ta bai saka dies video kòrtiku informativo edukashonal. Esei Prins Bernhard Cultuurfonds a sponsor algu pa ku nos por saka sigur manera un dos videonan ei. Pero segun mi parti finansiero no ta kla. No, no. Nan ta Sí. kla. Awor si tin si tin instancianan ku ke koperá esei ta posibel? Sí, e ta posibel. Mi por laga nos kolega Marcos pone e number di telefòn ku e link ku nan por tuma kontakto òf nan por steun e akshon aki. Pero manera bo ta bisa Vale, e no ta e no ta fásil den e sentido di e no ta barata. Dus ora mi mes a kuminsá kana den e kaminda so promé úniko kos mi tabata enfoká riba dje ta skibi e buki. Dus e momento ei mi no tabata ta para ketu na Tur e kosnan rònt di tur e dje. kosnan rònt di dje. Anto ora ku mi a bai check kuantu sean pa tradusí, kuantu sean pa layout e buki, kuantu sean pa print, dus mi ta mende wow. Sí. E no ta e no ta e no ta un proyekto barato. Sí. I i e no ta e no ta pa pa nos kita e persepshon ku por ta hende por ta biba ta biba den hende ku Ruseñor ta bira un miyonario ku e buki. Sí, ma sí, ma tende kos ei. No, no, no. Ma tende kos ei. Pa mi pa buki bira pa mi bira miyonario mi mester mi mester bira kon bestseller. Mi tin un bebé na Merka. Sí, sí. Sí, sí, sí. Pero pero mi ta ripara mi a ripara esei bèrdat. Si e ta kere ku bo ta skibiendo algu si miyonario bo ta biba bira. Sí, sí, sí. I segun mi esaki no ta meta di bo buki tampoko. No, wak e no wak e e atrobe ta un buki ku fo'i day one ora mi a bisa mi ta kambia mi bida ku mi no ke sigui e bida ei mi a kuminsá skibié. Sí. Anto e meta e meta ei a keda mesun kos Sí. te awe. Sí. Awe bo a papia ku un par di video ku ta saka pa pa Awor mi ta tin un pregunta pa bo. Bo tin intencion di subi pantaya grandi? Well, bo sa, entre otro bo mes Vale a a a menciona e cu un par di bia. Sí. Mi mi ta mi ta bezig ta evaluando e posibilidad ey. Mi tin un par di persona cu a A bisa mi, ey, acerca un par di, nos tin un par di producer di di documentario cu cu pelicula na Corsou, cu mi a tene nan nomber bisa, ey, acerca ken, acerca ken, dus esey mi ta bezig wak, pero awor ki mi ke focus awor ki pa e buki por sali, anto mi ta kere si, mi ta yega einan. Si, so bo bida ta un pelicula. Si. Ku nos mester laga, e no ta un pelikula ku mester keda den bo, e mester ta algu ku ta sali ifo pa e e pa nos siña di dje. Sí. Bo bo a menshoná un kos bon, Vale, pa siña di dje. So esei ta un di e motibunan dikon mi a pone e buki para hopi ratu tambe ta ku mi no kier a glamorisá krimen. Pasobra, laga nos ser sinsero, E peliculanan cu ta bende mas tanto den movies ta e peliculanan yen di accion. Sí. E nan no ke wak un pelicula cu ta laf. Sí. Anto esey tabata mi struggle. Mi ke scribi un buki pa mustra mi dolor sin conta masha di e bida criminal pasobra. Mi ta mi ta mi ta bay ta open awor aki. Tin kos ku mi hasi ku mi no a paga p'e. Sí. Mi no ta bay skibi nan pa hinka mi mes den problema. Si ta unu. Sí. Dos, mi ke skibi e kos pa hende pensa òf kere ku mi ta un guy, osea, Pajon, no, si no tin ke mende, mi ta tin ku skrudiñá wak mi intenshon bon, kiko, ku ki meta mi ta skibi e buki. Kiko mi ke pa ora ku hende lesa mi historia, kiko hende tin ku pensa den mi. Mi ke pa hendenan haña miedu, rèspèt di mi, òf mi ke mi ke pa nan saka un lès for di loke mi a hasi. Pasobra ora mi bai skolnan, hopi bia e charla ta kaba den esaki, Meneer Reka mata hende. Anto tu bia mi ta manera, pero dikon, dikon ta e kos ei Sí. bo san ker sa? Sí. Dikon ta e kos ei? Pasobra nos komunidat, no Kòrsou so, mundu kompleto, nos ta gusta e topikonan ei. Mi tin un par di amiga bo a pelikula un bia na movies, ora nan a sali, nan stopa, mi kòrda e pelikula, e pelikula ta laf hòmber. Laf. Mi pasobra no ta tin tiramentu den dje, no ta tin matamentu den dje. Anto ora e mi a keda manera, tin rason wak, pasobra nos ta gusta Kunsumí e e tipo di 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 obranan ei, mi mi asina ei. Entonces esei ta ta un di e kosnan ku mi mester a sa pensa hopi riba dje ku dado momento mi di no legu mai e koki paso mi no ke pa hendenan kere ku mi ke mustra kos kon kon great kon heavy kon pisá mi tabata ta anto ku mester respetá mi mester tin miedu di mi. Entonces esei ta e liña fini ku ku promé mi no tabata sa kon pa pa mi a a handle kuné. Ta einan mi a yega na idea di loke ta pasa, mihó mi mustra riba kon ta lanta un kriminal na kas. Dus e e titulo ta un tiki manera kontroversial pasobra sí. Mene, ey, komo ke men, pero ta pa mustra ku epa, ta aki ta kuminsá. I nan ta kuminsá. Kaminda tin un kuminsá bon, i nan la kuminsá malu. I nan ta kuminsá malu. Si te fundeshi. Te fundeshi, te fundeshi. Si e fundeshi ta malu, lubidá. Lubidá. Sí. Sí, lubidá. Rusé, e pro, nos a bai largu pasobra normalmente mi programa ta mei ora so. Bo mesa riba pantaya chikitu, bo no ta nan ta sinta wak asina largu. Pero tòg mi tabata ke manera bo mi ta mi tin sigur ku bo ta kaba hopi di bo sekshonnan ku bo ta bai papia ku hóbennan, ku otro personanan. Tòg un mensahe. Bon. Wak, mi mensahe e biaha ta na mayornan. Anto mi a yega konta e kos aki un bia. Bo por ta e òf bo por kue e e mayor di mas kruel ku bo bo konosé, e gai di mas kriminal ku bo ke. Mi ta garantisá bo ku e kriminal ei no ke pa su yu kana den e kaminda ku e ta kana. Pasobra deep down nos sa bon bon ku e kaminda ei unda e ta bai kaba. E ta kaba na sufrimentu, problema. Dus, maske ku komo mayor e mes ta kana riba e kaminda ei, e no ke pa su yu ta riba e kaminda ei. Anto, pa ami ta esei ta importante, pa e hóbennan no kana riba e kaminda ei. Pasobra atrobe kereme bo ta ora bo kana den e mundu ei bo mi kono ku bo mira kono ku bo eksperenshá entre otro nan no ta kita tampoko bo ta keda ku nan. Nan nan no ta dushi hopi sufrimentu mi tin hopi amigu ku mi a mira muri mi tin amigunan ku a muri a muri mira venená den prizòn dus tin asina tantu kosnan horibel ku mi a mira ku ami lo no deseá pa Ningun pero ningun mucha of hoben pasa door di dje. Esei esei ta meta di mi buki, esei mi ke laga atras tambe. Un dia ora ku mi no tei mas ku por wak bek bisa ok mi a laga algu ku ta ku ta yuda. Si, ta bo sira bo legado. Esakto, si. Ruso danki, danki pa kompartí ku nos. Mi ta kere esaki ta e promé bia ku bo ta den nos programa, pero lo bai tin mas bia, so mi ta kere ora e buki ta kla, nos mester haña pa nos bai un tiki mas den profundo. Mi ke ami konosé bo historia, m'a m'a eksperensiá bo hopi djes mas ku un tiki mas ku djesinku aña pasá promé ku bo a drenta Extra mi eksperensiá bo, anto bo ta un ehèmpel. Bo ta un ehèmpel, anto mi ta kere ku e buki lo bai sirbi hopi. E buki lo sirbi realmente e meta ku bo a pone su tras. Yes. Danki Vale. Sí. Danki pa kontribuí ku nos den Djasabra i danki nos hendenan na kas pa sigui ot awe nos tin programa largu i te otro siman ku Dios ke.